Bonjour et bienvenue sur la chaîne des tutos bricots. Aujourd'hui, nous allons découvrir un tutoriel pour fabriquer cette petite flamme sur son socle. Voici la liste des fournitures pour construire cette petite flamme. Munissez-vous de feuilles cartonnées de 3 couleurs différentes, telles que jaune, rouge et orange, une feuille blanche et ensuite c'est le matériel de base. Dans un premier temps, nous allons faire un trait à 2 cm. Comme ceci, et nous allons aller beaucoup plus loin. Vous pouvez même aller à la fin directement si vous souhaitez. On pourra raccourcir de toute façon la flamme comme on souhaite. Et vous refaites un trait à 2 cm. Ensuite, rejoignez les deux points avec une ligne droite. Faites la même chose. Nous allons ensuite pouvoir découper ces deux bandes de papier. Nos deux bandes de papier sont découpées, nous allons pouvoir les entrelacer. Commencez d'abord comme ceci et mettez un petit point de colle. Voilà, ensuite nous allons pouvoir les entrelacer. Donc comme vous pouvez voir, cette bande passe par-dessus celle-ci. Donc nous allons commencer par celle-ci, bien sûr. Nous allons les mettre une par-dessus l'autre, en essayant de garder toujours bien droit. Voilà, donc pour la fin, nous allons mettre un point de colle et couper l'excédent. Ou si ça tombe juste, vous avez de la chance. Voilà, notre flamme a déjà pris un petit peu sa forme. Prenez ensuite une feuille blanche et nous allons faire le socle. Alors positionnez la flamme dessus et faites un petit socle en terre ou en herbe comme vous souhaitez. Vous pouvez ensuite découper ce socle. Nous allons ensuite construire la flamme. Donc commencez par la plus grande partie qui va être notre feuille jaune.
faites 2 traits comme ceci. Voilà, comme ceci. Ça va être la partie qui va être collée. Et ensuite, dessiner une flamme un petit peu comme ceci. Je ne suis pas dessinateur, mais ça suffira. Découpez là. Voilà. Et notre partie orange va être légèrement plus petite. Et la partie rouge va être encore plus petite que la partie orange. Presque minuscule. Comme ceci. Collez donc le rouge sur le orange. Puis ensuite, le orange sur le jaune. Nous allons plier à l'extrémité pour que cette partie soit visible. Prenez votre base de flamme et mettez de la colle sur cette partie. Collez en plein milieu de votre flamme. Il ne vous reste plus qu'à coller le socle. Et voilà, notre flamme est terminée. Va jeter un coup d'œil sur nos 2 anciennes vidéos en cliquant juste ici et n'oublie pas de t'abonner à la chaîne. À bientôt pour un nouveau tuto bricot.